Hello friends, welcome back to another video. Tin tuna in sei diu chu le earphone chungchang hin, earphone a apina khu rubber khat ni thum um khu ipi jeh a um a ham, iten ipi natoh ham, iten itobang khu kichoh a le apha ham ti ho chu hin sei diu hin. Hijeh chun abula kona jona gei nei hin ngaipiu na, channel a athah nahi lungset tah in like, share, subscribe nei bolpeh diu na. Hin tiang ve kipan masang kamin chu le Bonga hin, kakipan ka video abula kona jona gei nei hin ngaipeh, nei hin vetpeh chun kipa thu kahin sei na, channel a athah nahi le lungset tah in like, share, subscribe nei hin bolpeh diu na. Hin tiang ve. Direct pan te nunga hi earphone lim kahin koi ding, earphone pin lim kahin koi ding. Amasapen a pa hi one ring, one rubber kiti na, aning langa pa hi rubber khat lele ma, avom a um ahin. Ati aning khat lang kit a hi rubber ni um ahin. Alailunga pa rubber thum um ahin. Hiche hi a rubber hin ipi poh ham ti a le, itobang hin ipi poh a, itobang hin mi toh kihouna dinga pha ham ti ho chu hin sei diu hin. Amasapen a rubber one pa hi khat lele akivel a round pa hi ipi ham ti a le hiche mono kiti ahin na. Ama hin ipi bol ham ti le microphone, microphone ahin na, microphone lele a kimang hin hiche, mi toh la jong kingai thei lou. La ingai a le khat langa bou che na. Tin le, hiche ipi mong mong bol ham ti le mi iti sei tham la ham khat record bol got ham khat ahilou le, ti ho a bou kimang recording microphone na, microphone a kimang ahi na, amasapen a pa hi. La kihil, la record na ham khat, la sah na ham khat ti a kimang ahin. A second na pa, rubber ni pa hon ipi a kimang ham ti kit a le hiche hi. Khat hi medium ahi na. Hiche hi, jo a pa kasei bang khat na hi, khat pa recording chi thei hin, record kibol thei hin. Tiang khat pa hi, khat na pa record kibol thei hin, tiang khat langa bou kingai thei kati chu na. A second na pa ani rubber ni um pa hi, earphone na suhtoh teng ani lang toh a hi na ngai thei ding na. Ani lang toh a balance kitoh chu na hung ding hin. Chu ani na pa alapna chu hin. Athum na pa hin ipi sei kit ham ti le. Ni chu ipi ham ti le, a balance pe thei na ahi na. Earphone chu thakhat na ging ding. A bass ho ima jouse thakhat na che chet chet neng ding. Tin a line khat pa thum, ani na pa a, thum na pa, a line thum na pa a hin ipi bol ham ti le. A line thum na pa hin microphone kiti jeng na, micro mi toh kihou thei na. Rubber thum pa hin akop ahi na. One in two, elo two in one kiti ho chu ahin. Thu le line thum um in, line rubber thum um in, rubber thum kikhit na hin hiche hi khat pa hi, rubber thum kikhit na pa hi khat hi mi toh kihou thei na hin ni chu balance pe na ahi na, equal a balance pe na ahi. Mi toh kihou thei na ho chu ipi bol ham ti le, lai a earphone me le, ami na um den a recording ti ho um na, mi toh ga kihou thei le, min phone hin bol teng ga receive thei, earphone a kona ga kihou thei, chu chu athum na pa lailung pa rubber thum hin akop ahi na chu. Chu chu rubber ni pa na bol na nei a, mi toh kihou ding ti a le hithei lou ding ahi na. Tabang chu hin, athum na pa hi, alailung pa thum um pa hi, thi na man a, thi na kichoh a le mi toh na kihou thei ding ahi na. Comment a jong chu hung mi, earphone a hin itham mi toh ka kihou thei poi na ti na chu hi chu, cha rubber thum a um lou jeh ham khat jeh a na kihou thei lou ahi na, ahilou le na phone defect um jeh ham, ahilou earphone phat lou jeh ham khat a jong mai thei. Ahivang atam jo hi thum, line thum um hi mi jousen amang in, tin hiche hi ipi ham ti le mi toh jong kihou thei na, emergency a gari na tol pet na, na ga phone na ladoh, na ga hou sa lai, na ga me a, na ga hou chu bai jo ahi ti chu. Kahin hetsah ahin. Hoi chu apha pen ham ti le vang line thum pa hi apha pen na, ima jouse all in one ahin. Ek guli mein do shikar ti ho chu ahi. Kipan bula kona jona gei nei hin vetpeh jing kipa thu kahin sei.